500 ulit. Dati. Medyo ano tayo. I wish I could get 1.5. Okay na. Augusto. Cobrada. 500 na muna tayo. Gabing. Cut. Kan. Idol Robert Dillon. 500 muna. 5. 4K. 500. Idol Amber. It's so big. For the 4K. Idol Robert. 500 lang muna. Mamaya idol, titingnan natin kung papayagan tayo ng bangka. Kahit 1K lang kung bibigyan ko kayo idol. Kung papayagan tayo ng bangker. Ang galing din kumanta. Final idol. Yes, Idol Joel Acosta. This is the one. Gusto ko, brother. Wow, you're lucky. You big. Not out the time, idol. Okay, Idol Joel Acosta, thank you. Yes, okay na to. Tawag na natin, baka magbago pa. Yun, welcome back. Panalo. Thank you. Ayan. Oy, natalo to. What? Ay, talo rin to. What? Oh, Straight. plus straight. Talo to. Oh, see? Sukli. Nakaulo. Akin yan. Yun. May kinabig pang 500. Thank you. Sige, laban yan. Yun. Kaya to, 500. 500 din yan. Idol Q, thank you, idol. Kakatin natin ng maglalak tayo. Pampangka yun. Queen. Hindi eh. Katin yun, tatlo tayo maglalak. Oo na. Lock na. Mamad. Alimadin. Nilak na to. Okay. Dalawang maglalak eh. Hindi kaya, idol. Bonfire. Agripine. Thank you, idol. Position on left is not visible, idol. Why? It's not visible. Nasaan ang laki na hanap nyo? Nasa bangka na yata. Sama ah. Nasa bangka na nga eh. Ay, laklakan na nga to eh. Final answer. Yes, Idol Acosta. No matter what. City Hunter. Thank you, Idol. City Hunter. Thank you for subscribing, Idol. Mamad Halimadin. Mamad Halimadin. Thank you, Idol. Mamad. Street Trooper City. Street Troopers. Street Troopers din.
Par 9. Este to first par Queen. Para sa mara. Yun. All par. Nalo lang yan ha. Panalo din. Ito tinalo. Talo ko din. Sabi nga ako, biyak eh. Dito nagbiya. Nalo pa. Yun. Biyak sana ako, panalo. Win. Yun na Peter Red. Yes, idol. Yeah. Trophy, idol. Klase. Hindi kaya, idol. 500 lang ah. Medyo kinakabahan ako, idol. Cut. Kaya pa rin lang yan. 500 lang ito. Okay. Queen. Ano guys? 500 lang, idol Amber. Hirap naman. Ito na lang. Nakano. Dito na lang ako, idol. Yes, idol. Right timing tayo. Dito na nga. Ito na, final na yan. Yan, yan. Okay lang yun, idol. Tama na yun. Ay, talo to. Ay, sabi na nga ba eh. Classes tayo, Corneda eh. Ano to? Purpose? Talo yan. Hindi lang po, soy. Hindi lang po siya. Yun. Hindi ko nag-classes ako. Talo rin yan. Ang plus is to, King Queen. Talo nga lang. King Jack. Plus plus is yun. Talo. Play. Talo to. Talo din sana ako. Pusoy pa sana ako. Tukli, 500. Ay, aski. Ito. Talaga. Ang gawin? Hindi pwedeng mangyaring gano'n. Diyan, hindi. Rimadrona. Cut. Diyan, Ray Cut, Madrona. cut, cut. Diyan, Ray Madrona. Thank you, idol. Kaya, kaya. Oh, 1K daw, eh. Bangker. Sige, laban yan. Laban, man. 1K, idol. Ito, at ito. 700. Maybe. Idol, Ray 100. Madrona. Yan, pinagbigyan tayo ng 1K. Loming. Kajandab. Yan, 1K niya, idol. Joel Acosta, shout out daw kay John Darin Acosta from Joel Acosta. Yan, sa anak niya. Thank you, idol. Thank you, idol John Darin Acosta. Shout out para sa iyo, galing sa kay Daddy Joel Acosta. Thank you. John Darin Acosta. Love ka raw ni Daddy mo.
Yun. Ang galing naman nung nag-ano, oh. Oh, alam na mga idol. Oh. Yes, double pay. Lock? Oh. Oh, Madrona. Idol Madrona. Double pay tayo, finish double pay. reality nga naman talaga. Double pay. Double pay, double pay, double pay. 2, 3, 4. Pag siniswerte nga talaga. Eh, Double pay, no man. galing. Galing tumiming eh. Ano lang? Sabi ko sa'yo, araw ko ngayon eh. No people. Yan na. It's my day. Yes, idol, Martin, James, David. No people. Panalo pa to. Bawi immediately. Pampusoy pa ako dyan. Dali na naman tayo dun. Pusoy ka pa dyan ah. Panalo din to. Classes. Anong tinalo bro? Ako ganda-ganda bro. Hindi sinagad oh. Classes straight to. Job G's. Paldos. Mabagay, classes na rin. Iaalas ko nga sana sa taas eh. Pusoy din naman. Pusoy pa rin kahit saan. Classes. Nalo lang yan Alas ah. ko nga sana eh. So, twin siya yun. Nilagay ko dito yung kanan. Yun, double pay. Yes. Nalo pa rin naman. Double pay. Palibas. Lorena. Hunters. Lorena Acosta, si Idol. Idol Lorena. Ano mo si ano? Si Idol At Jan Acosta. Yung mata. tres. O, 500 para pantay. Mamad. Halimad. Halimadin. Mamad, Halimadin. Thank you for watching everyone. Blue pair. No people. Yes, Idol. Laki yata ito ah. Lock na naman. Ang galing naman. 2, Bakit na naglalak ng mga to? 3, 4. Sabi na nga ba eh. Lock? 5. Lock. Siniswerte talaga. Swerte. Ito ang laking hirap. Pero wala tayong magagawa. Diba? Laking hirap nito. Lupit. Ah? 6 purse? 6 purse? Sagad oh. 6 purse. Buwan Ayun. lahat. Bayad na lang tayo mga idol. Walang iba. Hindi nga naka 6 verse pa. Polo nito. Yes, idol. Wala. Kulang. Ayan. May sinasabi bayad na lang. Plus try. Mga barang lakas eh. So, Pro Super 5. 4 purse. Sorry. Puso yan. Oh, Ayun. straight to purse. Okay. Nanalo pa nga to. Oh. Classes, butaw. Hindi siya na napusoy. Alin po? Okay lang ah. Bayad lang dito. Inanda na naman eh. Nanalo pa to. Akin to. Play. Budit na ka-timing. Okay.